Te juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche video bot olode tomare ekkana mui ekko hotelot review diye, se hotelo roomo review ekkana hoi dim, he sibe ekka sebadi ai. Ikkunu sa oye, e gorom gora oye sa. Assam tea agede iyen uju ekdom premium Assam tea lega agede iye so. Te cake-o oye, ekka breakfast idu hiju sa he ai, aro ye original nasta. Te ami lungei guri garai Adipurush, se Ramayana movie plus KFC-t bhat heye, oi bhat heye ai. Ret 11:30 baji se lungei. Te hakkene 12ta bajibo. Elena birthday. Ajole do ene benne 7ta baji 20 minute oye jete. Se onusar hile 7ta baji 20 minute, but rule onusar 12ta poredi te 1 bojor purai. Te indi so. देखो, केक काटने की तैयारी कर रही है अभी। सोने वाली है इसलिए। E mamma, e tamma hi hi gore yani ben lage de. Te iye ole cake. देख लो ना। E fruit cake. Eda ono chok oi de. 1 bojor. चलो, चलो, सो जाओ फिर। Thik age, oi, oi. सो जाओ, सो जाओ। E cake, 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 fruit cake. लो। E tamma, de ha mama. Oh, po, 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 po. Ha, ha, ha. De ha, ha. E KFC hotelot French fries, alu bhaja sangani gurinei. E light-o dol pangotte mui. Ekdom dol age ne, puro hobar nei, e dol age. Wah, indi jor, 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 ei je to tropical Biparjoy cyclone, se cyclone-otte problem. Indi hissu light tight age nahi? Bek mari poriyon. Uma, bek andar. Uma du. Indi light dena dorkar elo. Rajasthani un olakke huli de sangadik gurinei, businessman de tara. Rajasthani, Gujarati, undi lunge sangadik gurinei huli. Actually huli ole te business guri pare de. Te iye Semba Resort, ikkunu bare silunge puro andar. Light-o puro bon guri don. Tar mane je electricity te tenga bajadon. Semba Resort jon, hiju to light thana dorkar, goda retto ekdom andar, ikkunu tomare dilung andar. Tar mane tara tenga bajadon. Sangadik gurinei. Ei hotel-lo bekkan thik thak age, ei jinisan mui hoi no pelung je light tara mariyon tenga bajate huli, plus location-an ekka durot. Amar gari elo, gari bugicche elo, hinete jadi jadi guri mui hinete noi, icchong, aro sotta piyong hinete mui bugicchong. Hintu ekkana hoito piye, jor dinedi pani joma oye podot, ei siyan ekka jade set, ette jade ekka diri oye. Jade set hoito pide, ette sedok hom noi. Te anyway, eta birthday cake olode ibe. Ei ke hile, iyan habi habai, te gum jam udi ai. De, celebrate. Te ibe five star hotel, ene Google review-t four star hoide, hintu booking jekke gojje sekkene five star hoye. Te iyan review ai. Iyot bag-ko ene ju thuyei, tar poredi iyani hali hali age, iyot yuri thobar. Iyan dik guri bondo guri pare, habor sor thobar mone hole indi thobaribo. Tar poredi dangor ana, aro iyano huli halai. Te iyan olode hi, indi dustbin age, hair dryer, undi ana, indi jindi pai ana. Oi, indi pani ejer. Te sagon donni, sagon ana, the homemade. Aro ei tissue paper, brush, diyan pana dorkar ekkan guri donde, mo mukko aro mo ta pana dorkar. Ei gloss hitte thonni hijeni hobor nw pang. Aro ui shampoo, shampoo siyani olode shampoo. Iyan painting guri don, iyani olode towel. Te iyan enuju guri, guri aro gadi paribo. I debe da iyan, iyan ette bana tenga bare donne tara. Te iyan olode doran mui dol pangor, dorbajan. Te indi aro hi age? He. Te indi olode pani gorom guribar, sa hebar, dibe golojan. Umile enuju dibe bodol elak, se bodolun mui indi boreyong. Indi hi age so? Indi fridge. Iyan olode fridge. Umo pani bodol dibe toyong. Bidejot olode foreign country thik gurinei ek hoja jempai thoi dibak tara. Jempai mane beer bodol, pani, cold drinks, unyo ekkan badam padam, te uguredi rate tet thoi don, te tenga hele mane tenga di pai seni don ai segarot. Te TV age, TV do honna sebo. Charging point, hi gurinei light tight point indi age. Telephone age, phone guribar. Te iyeni hi don? Front office, housekeeping desk ani bekkani donne oi. The Homemade, iyeni style, bek hotelot donne oi, hi hi libar siyeni hon dorkar nei bana, style showpiece. Ei sanitte dam oide iyani. Aro hissu noi. Te room-o idur hintu hotel-o bohut dol age, sangadik dol age, hobar nei. Bek thik thak age.